ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kondisi Simamora Tereni Siregar, Kak. Udah follow room kita dan juga udah. Tuju Amang Royal. Gabe impolana, gabe di dia do songon filosofi manang na makna di rumah tangga i molo taulahon ulaon sadari. Jala pinatangkas molo nuaeng on ndang adong be holan songon i nama marsitaripan. Alai boi dohot baenonta i molo tauhal di angka pangalaho, di angka filosofi, songon dia ma tutu na paulak une dohot na martingkir tangga. Godang do berbagai narasi binege patamba parbinotoan ma i tutu sian angka luat. Songon na didokkon ni inang host, asing dolok, asing siaporna, asing luat, asing padadatonna. Alai na pinaboa marhite angka na niulahon dohot na binege. Alana na marbinege nama iba molo jaman na jolo. Jangka jaman nuaeng on, ima na taulahon nuaeng. Jadi, di na paulak une, nga tung tangkas tutu nangkaning dung simpul ulaon i, ititi ma ari, borhat ma paranak laho paulak une. Na une sude angka ulaon, ima di ulaon unjuk, dipasahat adat dohot manjalo adat tu marga ni ima boru i. Baru ro ma muse hulahula i di na maningkir tangga ni pamoruonna. Toho do i anggo nuaeng on, holan sipanganon nama diboan. Alai hupandol di angka na paling na tiulahon disi sabotulna di na paulak une on dohot na di tingkir tangga on, ndang holan na sipanganon i. Di na paulak une, disi do masipatangkasan paranak dohot parboru dohot manghamauliatehon. Naung une di sada ulaon i tutu, dipaulak ma naung une, ima di parumaen nasida. Naung sahat manjalo angka pasupasu na mamungka rumah tangga. Alai na pinatangkas ni amang Tuan Ringo nangkaningan i, aha do na binoanna? Holan sipanganon i do, manang na holan mangkatai. Jadi, tauhal ma muse sahat tu na tingkir tangga. Di tingkir tangga, aha do na binoan ni parboru i? Tontu sahali, ndang holan sipanganon marhite dengke sitio dohot parbue. Na binereng, diboan do dohot boni. Diboan do dohot na naeng adong pahanpahanan nasida. Manang na dorbia, manang na manuk pe i, dipasahat ma i tu keluarga i, ima na di tingkir tangga. Dia ma mangalapati disi, asa ong baenon ni helana dohot parumaenna di na mamungka rumah tangga, asa ong boni na naeng tapuonna, na naeng ngoluna tu angka tingki na naeng ro, asa dipuhuti ulaonna, pasahat ma boni na marlundu tu helana dohot boruna, dipasahat ma dohot manang na pahanpahanan nasida. Dihamauliatehon paranak i ma i, las i do ra pangalapation ni ibahas hami do amang Manalu, berkaitan do i sahat tu naung hangkombung. Jadi tung songon i pe songon pamuhai sian hami, hurang lobi di angka natuatuangku do inang hos, rap mangual hita, sada lam tondi posna, unang gabe songon hata seremoni tutu, boha molo dihilangkan, berarti hita ndang na paihutihut be. Tarsongon i ma inang hos, mauliate, pinatampe ma tu inang hos. Gabe ma jala horas. Ya, oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amangboru Desa Adat Ragi Hotang. Berikutnya di sini kita kedatangan tamu lagi, Amang Inang, ya, dari se-Jabodetabek. Tadi udah kuperkenalkan nih, Amang Inang, ada dari Palembang, ada dari Bandung, ada Medan, dari Desa Meat, ada dari Bekasi, kalau ada Amang Harto dari se-Jabodetabek. Horas, Amang. Horas ma, horas. Oke. Tanpa berlama-lama kita, ya, Mang? Suara ni aha do nuaeng na terberikut e? Kemenangan. Oke, berikutnya, Amang Inang. Kita lanjutkan lagi untuk memberikan pendapat dari orang tua kita, ada Amang Patan Sinurat. Silakan, Amang Patan. Ya, dari Kota Bekasi, ya. Mauliate. Angka dongan na di ginjang, mauliate dohot panonton. Ena, na mancet do jalan tol, Harto Hutapea. Na mancet do jalan tol i. Asa tarlambat hamu. Sarupa do nian hita. Par-Bekasi songon na do tong, sarupa Bekasi do nian hita. Alai kan Amang Harto molo didokkon Amang Royal, paranga do. Aduh, ko pargonsi. Jadi hera na gok boanon Amang Patan. Gok tong boanon pargonsi deba. Oke. Mauliate. Langsung ma tu topik ate. Bedanya ulaon sadari zaman dulu dohot zaman now. Paulak une dohot tikir tangga. Paulak, ia do tong parjolo baenonmuna, ndang tikir tangga. Paulak une parjolo ditulishon, baru pe sian tikir tangga. Ia. Memang molo na jolo paulak une, dung sidung ulaon unjuk, tolu ari, paling lama saminggu, paling lama saminggu. Nga borhat be tong paranak tu huta ni parboru. Ai molo leleng do ro paranak i laho paulak une, gabe sungkun-sungkun do parboru i. Ibaen rohana na boha do ate, ndang marna ro halak an paulak une. Makana ketika selesai ulaon unjuk na jolo, antor tolu ari, paling lama saminggu, nga borhat be paranak antong tu huta ni parboru. Nah, kembali ma muse tu tikir tangga. Dung sidung paulak une paranak, laho ma muse parboru tikir tangga. Nah, pengertian tikir tangga, ndang apala manikir tangga, alai banyak persepsi di saonari on pandokkon. I do. Ikaithon ma muse tu hatoban, ikaithon ma dan lain-lain. Alana boasa hudokkon ingkon ro parboru manikir tangga, ketika bolahan amak paranak, di huta ni paranak i do ulaon. Berarti nga ro parboru di tingki ulaon unjuk. Marpesta, di tingki pesta, pesta unjuk nga ro parboru tu jabu ni paranak, tu huta ni paranak. Berarti ndang disi istilah ni si tikir tangga i. Ndang adong kaitanna tu hatoban manang tu na asing. Tikir tangga i ndang isi kaitanna. Boha ma molo huta ni paranak? Dohononna be manikir tangga, hatoban manang daong. I ma jo pertama, hape nga selesai pesta. Pesta unjuk. Jadi, molo adong do pemahaman contohna hatoban. Jadi, las sirang ma muse halak i, hape nga selesai pesta unjuk. I do. Jadi sebetulnya suatu kewajiban do on, Molo tung pe dokkon bahasa sonari silaturahmi ala las ni roha. Une boruna i halak an pe tong ro, parboru pe tong las rohana ro muse tu huta ni paranak. Asa dos do nangkok dohot tuakna. Asa unang borat sambola do. Nah, jadi muse ita bahas ma muse ulaon sadari. Nga didok dongan nangkaning mempersingkat, mamereng waktu angka partingkian. Ndang gabe be bolak-balik molo tano persilakan ulahonon ni angka jolma. Songon na dokkon nangkin, molo ulahononna muse jolo ro 3 ari manang jolo ro muse saminggu, borhat muse parboru tu huta ni paranak molo tano persilakan on, gabe ulahononna. Artina na hudokkon dison, di tano persilakan on angka parkarejo do. Angka parkarejo, ba baru godang siihuthonon angka ulaon muse. Nah, makana dipersingkat ma nangkin songon didok ni dongan, isederhanahon. Nah, isederhanahon, sehari-hari ma di ulaon sadari. Dung sidung ma ulaon unjuk, manang dung sahat olop-olop, dipasingkop ma dohot tangiang. Tangiang panutup, ma dung sidung i baru pe di ulaon-ulaon sadari. Nah, cuman tong do adong dison memang kendalana, songon didok ni dongan nangkaning. Tor ibaen ulaon sadari, tor iulahon ulaon sadari. Tujuan ni ulaon sadari on, i ma nangkin na paulak une i dohot tingkir tangga i, une. Artina na hudokkon songon on. Ndang borngin dope, artina bahasa kasarna, di na mamungka parsaripeon, ibaen ulaon unjukna tontu, ndang sapodoman dope baoa i dohot anak boru. Antar songon i ma jo hudokkon, ndang sapodoman dope si penganten. Hape sorena i dung sidung ulaon i nga ibaen ulaon sadari. Une do manang daong. Nah, disi ma tong sada adong angka, songon didok ni angka dongan tong, adong ma temuan-temuan. Nah, di dia do sabotulna. Nah, jadi i ma molo ulaon sadari. Alai na denggan di, na denggan na uli alana nga sude be mangulahon songon i, nga sude be mangulahon songon i, tujuanna supaya praktis, efektif, adong isi tarida esensina, i do tong. Jadi memang isederhanahon. Alai i ma tong kendalana na dokkon i, ndang sapodoman dope bornginna i nga idokkon une. Alana nga iulahon ulaon sadari. I ma na paulak une dohot tingkir tangga. I ma jolo sian au, annon pe muse dikembangkon, mauliate ma. Oke, terima kasih untuk Amang Patan Sinurat. Berarti Amang Patan na jumolo do paulak une daripada tingkir tangga? Iya. Iya, namboru, iya, namboru. I do, pasti, pasti parjolo do paulak une. Oke. Naon penulisan nos terbalik, gabe tingkir tangga be hamu parjolo daripada paulak une. Iya. Iya, setuju. Ya, terima kasih untuk orang tua kita. Sebenarna memang molo di tema do, ndang adong disi tatulis, nion do parjolo, nion do parpudi. Pokokna on ma goar ni kegiatanna. Tapi terima kasih atas perhatian dari orang tua kita. Dari situ kita melihat bahwa orang tua kita ini, ya, menjelaskan bahwasanya yang mana yang terlebih dahulu, begitu ya. Terima kasih untuk orang tuaku. Berikutnya kita serahkan kepada Bapak Blue Hairs Manalu. Silakan, Bapak. Molo sama-sama parhuta i, dorang i parhuta ulaon sadari. Oke, mauliate namboru, horas ma di hita saluhutna. Ai bagak do suarangku namboru? Bagak, Bapak, bagak hian. Aha do bereng sinyal on. Oke, coba jo. Horas ma di hita, songon i nang angka damang dainang di toru na mambegibegi nian. Agak, molo ala dibaen dison nangkin jaman dulu dohot jaman now, memang molo di angka nidok ma jo generasi nuaeng mungkin agak kesulitan do mambuat ditarik tu bahasa Indonesia, pengertianna molo tatarik, terlepas molo praktekna annon boi do dapot. Na dia do sesungguhna na tabahas on. Cuman molo ditatarik tu bahasa Indonesia memang agak susah kita. Dia do paulak une on, ai pemaknaan ni une on pe nunga di bahasa Indonesia ndang boi tabaen sesederhana i. Alai tacoba jo di praktekna. Sasintongna ulaon sadari, dison hita mangkatai sapaket. Artina sapaket sibuha-buhai ma tu ulaon unjuk. I ma na sejalan. Mungkin terlebih lagi si Andre ini udah kawan lama juga, cuman memang bagian adat agak ini juga lah ini, bahasa juga karena lah ini kelahiran di Kalimantan. Lae Andre Borneo, mardongan tubu tu lae Amang Patan, Amang Patan. Lae kelahiran di Kalimantan nama, jadi mungkin kewalahan do lae on nunga tong di bahasa tentang paulak une dohot tingkir tangga on. Iya. Jadi pemaknaannya gini, Lae, kalau kita lihat sekarang itu kita mengadakan pesta pernikahan itu kan, jadi ada di situ istilah ulaon sadari. Jadi ada dirangkap di situ, termasuk paulak une dohot tingkir tangga ini. Padahal zaman dulu ini terpisah ini waktunya. Itu tadi yang dijelaskan Abang Patan itu memang pisah. Setelah pesta hari ini, mungkin seminggu ke depan ada paulak une, baru dilanjut lagi nanti dari hula-hula kita datang tingkir tangga atau melihat keluarga helanya. Tapi gini, molo binereng di nonang-nonangta, memang godang do narasi na mandok songon na didok ni Amang Ringo nangkin, tingkir tangga on, paulak une dohot tingkir tangga on. Boasa dope adong di jaman saonari hira na ribet, hira na martele-tele, kesanna martele-tele. Ala ndang dapot maknana aha do filosofina terjadi on. Alai yakin au, molo tapahami tagali imana, aha do filosofi ni paulak une, aha tingkir tangga on. Hulala songon na didok ni amangboru di sada adat ragi hotang nangkin i, sepakat dope hita, ndang na gabe mungkin ndang dihilangkan. Memang terkesan saonari agak hanya seremonialna ma. Alai molo laho hita tu awalna, terlepas ma jo mungkin adat Batakta on adong waktu jaman na saon tu na saon ndang boi tabaen batas. Alai tatarik jo parjolo sahali. Sebelum hita na taulahon saonari tentang taruh jual on, na jolo ninna, nian tong nama, nian hea dope binereng, alai molo nuaeng on naung diulahon gumurang nama on taruh jual on, alai na jolo ninna gumurang do halak jual. Jadi molo tabereng sian deretanna, memang molo halak jual do imana, tepat do on mardalan tingkir tangga dohot paulak une on, iya. Molo disi, alai saonari memang hita, ala nunga gabe gumodang, tarlumobi ma parserahan on, di gedungna ma, ndang adong be istilah, ndang taboto be mambedahon, atik pe goar ni ulaon i taboto do na ise bolahan amak. Alai molo laho hita nangkin tu awalna i, molo di halak jual do. Artina di pesta pernikahanna di huta ni parboru. Dung selesai pesta i porlu do hita mandok mauliate ro tu bagas ni nasida, terlepas pe pemaknaan ni on godang penjabaranna, alani na songon on, alani songon on, i kan boi do i. Tabaen adong na paulak une on godang makna di bagasanna. Molo songon on ndang jadi masalah. Alai molo songon i ma jo imana, molo di halak jual do. Tama do hita dung sidung ulaon i laho mandok mauliate tu bagas ni hulahulanta, i ma tarsingot na paulak une on mandok mauliate atau mengucapkan terima kasih lah tu, ai di alaman ni nasida ulaon boi martupa dohot denggan. Pasti sepakat hita tama laho paranak mandok mauliate. Alai tabuat muse tingkir tangga. Molo tingkir tangga on, ala nangkin di alaman ni nasida do ulaon. Tontu ndang diboto nasida dope di dia helana tinggal. Huta ni helana on ndang diboto dope. Ala mulai sian proses pertama nangkin di jolo ni nasida do sampe selesai ulaon i. Dung sae i na ro nasida paulak une, kan hita hulala denggan. I nama dalan pertama dalananna Ima tingki tangga on. Jadi baen na holan seremonial di belakang, adong do makna di bagas i. Terlepas pe memang nang di bona pasogit pe sonari ala nga hurang be tarungkul. Memang gabe boha ma dohonon. Molo tabereng, ai tong nama di ulaon sadari i, nang pe di ulaon sadari i taulahon, alai sai tong dihatahon. Molo didok amang pe nangkin, amang Dobel Ringo, hubereng hami do tangkas uli tangga rumah tangga ni gellengmu, hape ndang ditingkiri hamu. Ai boha ma baenon amang, i sesuai do perkembangan zaman. Di boha ma, songon hita ma jo nunga. Ai nunga i nga saling sebelum ulaon, nga komunikasi na marbesan antara na naeng marhulahula marboru langsung. Hape na jolo molo tabuat sian rentetan ni adatta i, kan ndang adong komunikasi ni. Ndang bertatapan muka langsung dope antara paranak tu parboru. Melalui suruhan-suruhan dope. Hape molo sonari on do, ba jadi boha ma baenon. Justru molo tusi amang, na taulahon sonari, baik ma songon di Jabodetabek adong martudu emen. Justru molo tabereng, boha on muse na marhata sinamot on, tahatai pe, sebenarna nga dapot kesepakatan di antara ni na dua belah pihak. Nang pe taulahon nangkon marhusip patua hata. Kan i do sada judul do na tabahas on dison. Padahal nunga i kedua belah pihak nga adong kesepakatan disi. Tong nama i gabe berbentuk seremonial, iya. Taakui do i. Alana, nga adong be kesepakatan. Sonari da. Didok pe sonari marhata sinamot. Adong pe disi istilahna tawar menawar kan holan aha nama i, anggo rimpunanna, nunga adong kesepakatan ni paranak tu parboru bahwa na saon ma tu na saon, songon dia ulos, nga sahat tusi dibahas nasida. Artina, berarti i tong gabe annon boi taanggap seremonial. Na gabe sungkun-sungkun sonari, molo tahilangkan i manang na gabe adong mencoba menghilangkan, kan gabe ndang pas be. Ndang dapot be. Jadi molo au mandok, molo pe adong menganggap rumit, ya bisa do menganggap rumit molo ndang dipahami be filosofi awalna, alani aha terjadi. Alai molo dapot do tu intina tabuat i alani aha on terjadi, baen na boi gabe so. Yakin au sepakat hita, tetap dope mardalan on, ndang binoto, molo pe tung adong waktu sekian lama muse gabe adong na mencoba ndang mamake on, ya i tergantung waktu ma. Alai anggo di zaman on do, songon molo hubereng, nang pe segodang angka sian generasi muda ma. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.